para mí, sin merecerlo yo se entregó en la cruz, solo por su amor por mí, y en su excelencia me redimió del mal, solo por su amor. Hola hermanos y amigos, aquí estoy con el requinto, precioso requinto que me regaló el hermano Josué Barrientos con su esposa. Estoy muy contento, agradecido, así de que aquí quiero presentárselos porque parece que en el otro video no se ve muy de cerca. Tiene un adorno muy lindo allí, incrustado en lo que es el diapasón. Su boquilla muy bonita. La tapa es de cedro rojo canadiense. Y lo que es aros y fondo es de rosa de Brasil o jacaranda, que le llaman en Sudamérica. Es un requinto Hugo Chiliquinga. Es la gama más alta que tiene el luthier Hugo. Así que agradezco también al luthier Hugo por excelente trabajo, un muy buen sonido. La verdad que está muy precioso. Y el hermano, pues, el que me hizo el regalo, él lo mandó a personalizar con las 3 iniciales de él, Emin José Barrientos. Así que este es un regalo maravilloso que este varón me ha hecho. El mejor regalo que puedo recibir de todos los tiempos. Así es de que ya escucharon el sonido. Aquí lo he tocado bien suave, no lo he desarrollado. O sea, ahora le puse las cuerdas y no lo he tocado recio. Pero es muy lindo el sonido y muy suave de ejecutar. Así que amigos, aquí está este regalo. Agradezco a Dios en gran manera por su amor y misericordia para conmigo, por haber tocado a estos hermanos, los hermanos Josué Barrientos y su esposa Esmeralda. Gracias por este precioso regalo, hermanos. Dios les bendiga a todos.